Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu huzzal law indana ma matu wa ma futilu. Liyaj'ala Allahu dzalika hasratan fi qulubihim. Wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'malu basir. Ya ayyuhalladzina amanu eleng-eleng wong sing iman, sing bersifatan iman. La takunu. Aja ana sira kabeh kalladzina kafaru kaya wong-wong sing kafir, kaya prilakune wong sing kafir. Ayil munafiqina tegese ning ayat iki kaya wong munafik. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikun, lan padha ngucap sapa munafikun li ikhwanihi maring sejenise munafikin utawa sejenis kanca maksud. Fisanihim tegese ing dalem tentang ikhwan ya, fisalim ing dalam tingkah ikhwan atau keadaan ikhwan. Ida dorobuna likanemu melakoni sopo ikhwan, safaru tegese ngelakoni sopo ikhwan, atau bagian sopo ikhwan fil ardi ing dalam bumi. Fama tu mongko podo mati sopo ikhwan, awakanu utawa sopo ikhwan huzan iku podo perang, jamu huzin, fakuti mongko den pateh sopo ikhwan. Ikhwan sing nggih ikhwan lugotan lawakanu indana. Umpama ana sapa ikhwan indana ning sanding kita mamatu. Mongko mati sapa ikhwan wa makutilan ora den pateni ora terbunuh sapa ikhwan. Ela takulu tegese aja ngucap sira ayyuhal mukminun kaqaulihim kaya pengucape alladzina kafaru. Lihat ala supaya gawe sapa Allah dari kalqaula dari ka mengkono pengucapan dari kalqaula mengkono pengucapan fi aqibati amrihim. Ing dalam tembe pungkasane urusane wong akeh. Allah gawe hasrotan ing ketunanan utawa ing siksa fi qulubi ing dalam atine al munafiqin. Wallahu ta'ala yuhyi nguripna sapa wa yumitun matana sapa wa. Falamna umum ora iso ngalang-alangi ane mati sang kematian apa kok udun apa ora melok perang, kok lungguh sangka perang. Wallahu ta'ala bima lan ora tak maluna kang lakoni sira kabeh bidai wal ya bima ya malun basirun dat sing mirsani fa jazikum mongko males sapa wa kum sira kabeh bihi bima tak malun. Wala ing kultin temen den pateni sira kabeh fisabilillah fil jihad iki sing dalam perang au mutum to mati sira kabeh bidomil mim au mutum wa kasriha au mitum min mata ya mutu wa ya matu rasaya khofu mata ya mutu nak diwaca mutum berarti dianggap saking kasrifan mata ya mutu au mitum mata ya matu ai atakum tegese teko ing sira kabeh al mautu kematian fihi fil jihad kowe nak mati pas keadaan jihad lama firosun yektene te pengapuranan kainatun kang tetep minawa disangi Allah lidunu bikum maring dosane sira kabeh rahmatun rahmat minsang Allah lakum maring sira kabeh ala dalika ing atase mongkon-mongkon kabeh wala mutelam kumat khuluhati sing dileboni lamku jawabul qasami dadi jawab sam lam taufi ahli qasam wa utawi jawab utawa maksudin si maudi wa utawi wala immutum utawa wala in kutiltum satruse niku filing dalam panggunaan fi'il iku mutada khobaru kang te khobaran mutada iku khairun utai sing mbok alami kabeh cek mati biasa cek mati terbunuh iku khairun luwe apik mimma dibanding perkara semuna kang ngumpulna sapa kufar totas semuna kang ngumpulna sira kabeh menedinya kita iklan tak tasmaun wa ya ilan ya yasmaun wala immutum lan alikati sira kabeh lamu kosamin bil wajhi iklan wajah loro wala immutum wala immitum au kutiltum utawa den pateni sira kabeh fil jihad ing dalem jihad au ten jihad kowe cek mati cek dipateni ujung-ujunge la ilallah yektene maring Allah sarasan la ilal khairi ora kok maring liyane Allah tuhsyaruna den kiring sira kabeh fil akhiratil akhirat fa yajikum mongko males sapa Allah kuming sira kabeh kula terangno lho kotriyen nggih mergo nase Quran niku disebut Quran Arabia terus kata tiyang zalla aqdamul ulama keplesete ulama niku gara-gara kadang memahami Quran nganggo fikih syaratan. Piye wae Quran niku Quran Arab. Quran sing Quranan Arabia. Bahasa Arab itu paling memungkinkan majas. Niki kula sukani mukadimah. Bahasa Arab itu paling memungkinkan apa? Majas. Majas itu zikrusya yang tidak semestinya. Bisa karena mujawarah dianggap konco. Utawa krul hal wa iradatil mahal. Jadi nyebut panggonane padahal sing milih iku barang. Terus tadi minta tial anhar, sing milih ora banyune, ora kaline. Terus jamake nahar, nahar iku kali, nahrun niku kali. Tapi ning Quran tajri minta tial anhar. Sing kaline milih, ora kali kok milih, sing milih iku banyu ning kali. Jadi iku min itlaqil mahal tapi iradatil hal. Kata suat alil qaryah. Kowe takok desa takok ira iso jawab. Ahlal qaryah.
Ku paling duwe ilmu Quran dalam. Nah, sekarang saiki praktekno. Ketika orang-orang munafik ning perang Uhud, iku disebut ikhwan. Ane wong mukmin. Padahal hakikat mereka sing munafik hakikatan ku kafir, sing mukmin hakikatan iku muslim. Tapi karena mujawarah yang bertemanan, cara jamaah nggih bareng apa-apa bareng, disebut napa li ikhwanihim wa qalu li ikhwanihim. Jadi paling angel aku ora iso misale gawe mafhum, nak ngono munafik yo Islam, buktine ambek umumnya disebut ikhwan. Tidak bisa begitu, iso wae nyebute lil mujawarah karena cara lahir bertemanan apa ikhwan. Tapi tidak ada jaminan kalau kualitas munafik sama dengan orang muslim atau mukmin. Ya aku paling angel. Mana temen iki jalalan ngendikan kalladzina ayil munafikin wa qalu ikhwani. Padahal ikhwan di sini adalah orang-orang yang terbunuh dan mati di perang Uhud. Tentu ikhwan ini orang-orang mukmin saja. Tapi karena orang munafik itu satu rombongan, satu komunitas, satu perilaku sosial disebut ikhwan. Ya aku paling angel itu. Barang-barang ning Quran itu paling potensi begitu. Majas mujawarah macam-macam. Nah, ini termasuk ning ayat innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Ono wong munafik terbukti munafik tapi cara lahir kok teman kita, tetap kita harus menghormati. Kenapa harus menghormati? Karena cara lahir ikhwah. Buktinya asbabun nuzul innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Iku wong mukmin tukaran mbek munafik, boten wong mukmin tukaran mbek wong mukmin. Tapi ya Allah tetap di innamal mu'minuna ikhwah. Iku paling aneh. Nanti ketika Abdullah bin Ubay bin Salul wis zuharoni fakuhu binasil Quran di ikhbari Jibril juga jelas-jelas Abdullah bin Ubay bin Salul munafik binasil Quran. Dia jelas binasil Quran nang karuan Nabi badhe salat untuk ngarepe kuburan dan jelas iku kuburannya Abdullah bin Salul. Wis jelas kuburannya dekne wong ora kabeh, mutawatir wong ora kabeh, sak Mekah sak Madinah ora kabeh. Ketika Nabi pun mulai badhe takbir untuk turun ayat wala tusahadim minhum ma ta'khatu wala takum ala qabr. Berarti sene kuburan ini kan jelas nopo munafik. Tapi wasemono sebelum Abdul bin Ubay bin Salul itu mati dan berkali-kali Nabi istilahnya ngomentari Abdul bin Ubay itu semua sahabat usut. Ya Rasulullah biarkan kami yang membunuh, biarkan kami bunuh itu berkali-kali. Tapi Nabi kan apa jawab Nabi? Lajar. Izan yuqalu anna Muhammadan yaqtulu ashabah. Geman jamaah sing munafik. Wah, udarane mateni kan jago dhewe. Karena wong kafir wong Jawa roe iku wong mukmin. Sehingga kalau Nabi membunuh akan dikomentari Muhammad yaqtulu napa ashabah. Muhammad mateni balane. Itu paling angel dalam pertemanan, dalam komunitas. Sebab itu wong kudu bangga mbek wong munafik, wong Islam sing kudu bangga. Saya ngekeh-ngekehno jamaah wong Islam. Sekali Anda mengadili, maka akan ada pembantaian yang dikeploki wong Jawa. Sampai dulur ki ngono, sak teruse. Lha misalnya Nabi bantai Abdul bin Ubay sak balane, misalnya 300 wong munafik sing perang ke Uhud. Wes perang Uhud kalah, bariku nyembelih kancane. Itu paling angel. Sebetulnya rata-rata yang alim mentoleransi konco fase, mentoleransi komunitas fase. Dia wes kadung disebut mukmin. Ya kadung disebut mukmin, tapi orang mukmin kadung disebut. Jadi disebut wa qalu li ikhwanihim fi sya'nihim. Jadi mukmin sing kutu sabilillah fi Uhudin iku dingendikane Allah disebut kancane wong munafik. Lagi lil mujawarah. Karena secara lahir mereka teman. Tapi kualitasnya ya beda. Itu paling angel dengan Quran. Dan itu biasa Quran pakai majas mujawarah. Nah, sama nak kelani tenan iki udah apa Quran. Itu lagu, itu roh sekian komunitas, sekian kejadian. Lagi malian bil Arabiyah. Nah, Imam Syafi'i ngotot sebagian memahami Quran ora bergantung fikih, bergantung bahasa Arab, mergo Quranan Arab. Nah, nek terima sampeyan wong nabi mawon nate delingno pengiran. Jadi nabi nate mbek pengiran ngangge bahasa statistik, ngangge bahasa data. Ternyata mbek Allah delingno iku bahasa Arab. Bahasa Arab itu ya bahasa Arab. Jadi ketika itu Nabi sangat berkilang munafik di sepuro. Dan berhubung ancamannya Allah itu hanya ngendikan intas tasfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mat wong aku 116 ngendikan Allah. Umpama mbok jalukna sepuro ping 70, tetep ora sepuro. Nabi pertama itu masih nganggap angka 70 itu ya angka.
Ya angka 70, berarti tidak songo jenenge apa? 70. Akhirnya Nabi ngendikan Nabi kan sapa kok banget. Aku mau kon milah. Jadi dua alasan. Nabi tong pulau bener sakit kecil tak tambahi gampil toh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu lucu. Jadi Nabi sendiri itu saking yakinin Allah Rahman dan beliau sendiri Rahim. Itu masih nego. Kalau 70 tidak bisa ya tak tambahi. Wasa aji dulu alas sapi. Tak tambahi istighfar kula kemudian wong munafik disebut. Akhirnya Allah ngendikan istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirullahu lahum. Ora urusan 70, maksudnya coba jalur sepuro cek ora tak sepuro. Dari orang Jawa gedeng mbok rene ping tidak jarang. Ora tak sepuro tidak jarang ya ora ono maknane. Suwida ya ora ono makna. Di sini ini dibutuhkan penjaga ulama. Kowe ra iso jaga Quran mau apa kok. Piye wae nak umpama ora ono wong sing paham majas, iku Quran ketok salah. Ya itu gampang. Ada orang tidak paham majas, kemudian ngartikan masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah zalika masalih habbatin ambadat sab'ana bila fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Terus mbok hitung. Iki orang nganti 7, aku dipari kok. Omok 6 mau 5. Fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Tak hitung bijine ora ono apa? 1. Terus kowe yakin ora ono apa? Salah medan. Karena itu tadi bahasa sab'ana bila tidak mengikat. Mi'atu habba tidak mengikat, itu hanya kinayah kasroh bahwa betapa gemah ripahnya sampai tanduran begitu digambar roh sab'ata nabil mi'atu habba. Memang kita harus hafal lafaznya misalnya ambadat sab'ata nabil bismillahirrahmanirrahim mi'atu habba itu ya bagian dari jago Quran, tapi lafaz itu ketika Anda terjemah dan Anda yakini Quran ragu orang ngono buat tes salah tentu mi'atu habba orang arah sama apa itu ana omong kosong Quran dicoba hafid tok omong kosong. Dicoba ngalim tok apal Quran yo omong kosong. Berarti Quran wae. Tapi nek jaga Quran sejati itu butuh sekian perangkat. Ya karena tadi ikhwan ya tidak menjamin niatu kata ya tidak menjamin adat. Tidak menjamin apa? Adat. Orang tahu semua, orang Quranan Arabian, orang Arab pun tahu kalau duduk perkaranya tidak sab'atan abu. Ainus safi ya tidak mi'atu sabah ainul mi'ah. Itu hanya kinayatun adil kasar. Ya tapi masalahnya Quran min awali hatta akhiri pemakaian itu banyak sekali. Kita menyebut adat di ini ya apa enggak? Ya, itu yang masalah kan? Apa? Yang masalah. Makanya terus dibutuhkan ilmu usul fiqh itu itu. Nah, gue rata bingung ora paham. Jadi kalau daerah paham itu ya enak. Ana segeman ulama ku malas. Ora mun anjenan ngene. Ora ana wong sing bisa jaga Quran kaya wong apal Quran dan ulama. Wis kudu wong apal Quran dan ulama. Tapi setelah itu dia butuh orang banyak, termasuk butuh kue-kue karena gue siar, gue apa? Siar. Jadi nak ilmuwan ning laboratorium pokoknya cukup neliti. Obat iki ngene. Wati bu tak ora iso omong, ilmuwan jangan paham ya, ilmuwan tidak ada. Tapi dia yang merumuskan obat protokol ngene budget ngene. Tapi untuk laris butuh SPC, butuh maklar mawar sing iklano ning ndi. Kalau gunane kabeh ora penemu obat. Tapi mau ilmuwan tok, obat ini tidak menasional. Tapi nak maklar-maklar kon nggih obat, wah obat gede kabeh. Ilmu kaya ngene kok, ulama ilmuwan sing sinau, sing ngramekno ilmu balik. Sing ngramekno napa? Balik. Tapi kan balik kok kon mikir. Oh, iklan kok napa? Mikir. Fatwa bulat, nak cara fatwa. Tapi ilmuwan ulama sing neliti kitab-kitab ora usah kon dadi mubalik. Ilmuwan laboratorium ora kon kundangan, ora kon pidato. Kok laboratorium rusak. Salah rumus kok kopong, salah rumus gak kenapa. Di kimia salah rumus. Saiki wong salah kaprah ulama kon ramong, kiai dudang ragil. Saiki ilmuwan undang, ilmuwan nuklir dudang. Ora enggak ada ulama mesti rodok jaga sirondo karena cara berpikir beda. Wong kula nak maca Quran misalnya ngeten, iki contoh sing kula alami ya. Misale fa inna wa yudillu utawa fa inna wa ya. Itu kadang ada satu kesenangan tertentu. Wah, sing hidayat ke Allah, nak ngono ora satu goni kira, satu goni ulama, nak wae wong tok hidayat. Tapi kadang ada syarat, misalnya wa inilah ghafaru liman taba wa amana wa asihan summa taba. Bahwa untuk tobat diterima itu harus wa inilah ghafaru liman taba. Kita taba wa amana. Jika masih ada syarat wa amila sholihan. Sama-sama satu fakta.
Makanya dalam ilmu sufi, ini yang saya alami dan saya pastikan ini ada referensinya. Saya tidak ragu sama sekali, saya pastikan ada referensi. Anda harus setuju. Karena ini urusan iman. Sekarang tuh tobat penting apa enggak? Kata orang-orang hakikat, tobat itu tidak penting. Bahkan orang-orang hakikat bilang, andai kan tobat pintu saya, pasti saya tolak. Karena saya ada butuh tobat. Karena tobat itu khairu, tapi tobat itu tidak Allah. Itu orang-orang yang usul, yang tok hakikat pada titik ekstrim sampai begitu. Dan itu ngawur sekali. Tapi benar sekali. Jadi ngawur sekali, tapi ya benar sekali. Dia punya bukti sejarah. Buktinya begini. Umar ketika dia itu istighfar sektor. Enggak kan? Dia pertama dapat hidayah justru ketika kepengen banting adik jenis Fatimah ketika baca surat Torah. Wasin tuh mata ini, saya Hamzah. Khalid tuh hidayah pas perang Uhud, pas membantu orang Islam. Umpama syarat hidayah tobat sih, berarti Khalid istighfar sih. Kalau itu jadi wali, baru kayak dia meremani Sunan Bonang. Orang mondok, yang mondok mesti jadi wali, dia kenalan lewat mereman. Malah jadi anggota apa wali. Lalu ini yang penting masih atuh apa tobat? Masih atuh. Jadi yang saya katakan, saya pastikan omongan ini benar, tapi ngawur. Bagaimana mungkin ada bilang tobat tidak penting kan? Tapi kena nyarat no tobat, syarat sahih ibadah kudu tobat keliru. Umar untuk hidayat biidrokillah. Wasit untuk hidayatillah. Mulane wa yaghfiru ma duna dzalika lima yasa ora lima yatub atau lima yastaghfir. Lah kan tahu maca Quran koyo aku. Jadi wa yaghfiru dzalika lima ya saya sapa kono sing dikersakno. Allah. Ono maksiat justru pasti akan wiridan. Akan wiridan hafid malah maksiat. Pan kepengin seneng hafid. Saya sing preman kepengin iki hafid untuk duit kok preman. Sing untuk hidayah tinggi yo sing akeh. Ning timbul ganjaran sing akeh kan ora ono Quran dikai untuk ganjaran. Ayo lucu kan? Sing ora pati saleh untuk ganjaran, sing saleh untuk duit. Ya apa-apa. Maksudnya iki cerita. Jadi waya firu maduna dalika lima yasa. Berarti awale tobat itu masih atuh. Berarti sing butokno rahmatullah apa tobat? Rahmatullah. Lah nek ngono maknane tobat wajib ku tobat dengan makna rahmatullah itu kita wajib mendapatkan itu. Ora kok tobat sing syarat kudu isamene kudu fartoha madhep ngulon sila. Lah nek ngono Umar untuk hidayah agak mungkin. Waktu untuk hidayah agak mungkin. Carane sila ya ora. Carane ora wong untuk hidayah khina kufri. Iku paling angel ngaji ning gone kelas-kelas ilmu ning Quran. Jadi Allah kadang ngendikan. Makanya Jalalain itu kadang umat hak, kadang umat syariat. Dan itu sah saja karena dia ulama. Makanya wa firu maduna dzalika malayasa. Sampeyan kok delok ning majasa tengene Jalalain nak cek dene istighfar cek ora. Ngai ya. Lho nggih cek dene istighfar cek ora. Lho soal kok kowe wajib istighfar itu urusan ubudiyah, urusan mosok di pangeran istighfar. Tapi kena nyongko istighfaran sing didadekno di sepuro pengiran kuwi nafekno sejarah Wahsi Umar kali Joko piro pirang-pirang sing untuk hidayah. Min ghairi syarti safil istighfar tanpa syarat istighfar. Aku paling aneh. Ya kowe kudu setuju kudu ben. Nah to lafaz ning Quran di lumaya sawah di masa ya kira-kira duduk perkarane kowe ora ana gunane dadi kiai ora ana gunane dadi ulama tetep hidayah itu maya sampe mai. Ya. Wes. Lah kadang wong nak rotong usul malah keberatan. Maka bekersane Allah terus gunane tobat piye gunane dakwah piye? Ya gunane dakwah nek pidato entuk dhuwit kok malah bantah. Dikandani mau kakek kan malah bantah. Lu gunane dakwah nuruti perintah pangeran. Kados mulangate nuruti perintah pangeran. Banyak wong alim kon mulang. Tapi nek sambayangno wong dadi paham gitu sing ngaji tetep ora paham. Ya sama. Lah nanti dia ngaji paham kayak ngalim kayak aku. Aneh-aneh. Nah, itu paling angel. Jadi artinya kalau Allah ngendikan tuh dan memang disengaja, memang faktanya begitu. Mulane nggone hikam diterangno ana makom sing ditarik pengiran, maksud memang ditarik pengiran. Ana makom yang memang butuh ikhtiar. Sale wae ilahi mayuni pan anab, kadang Quran ngendikan man anab. Jadi dia punya niat kembali ke Tuhan. Jadi butuh ikhtiar. Ada orang yang memang diambil. Lah repote para nabi ilmune memang diambil Tuhan. Memang enggak tahu sama sekali semua umi. Enggak hanya Nabi Muhammad sebenarnya umi, semua nabi itu umi.
Makanya rata-rata nabi nak pengiran ngudat nabi wa ma kunta tarju ayul qailekal kitabu illa rahmatan lil. Kowe udah tahu nama cilem cita-cita jadi nabi ayo. Iya, pasti udah tahu mah cilem cita-cita jadi nabi. Wa ma kunta tarju ayul qailekal tahu arep jadi nabi. Nabi ora tahu. Ngerti-ngerti dadi kon mau ora paham. Kalau malaikat Jibril dari malaikat mati nganti keweden. Saiki wong mulai cilik ben dadi kiai, lha malah pangeran tersinggung. Wes ngono bayangno dadi kiai sing kondang. Pewaris pidane populer duwike. Ini cuma mari tambah ada rahmat. Mas no pangeran. Wes tekera tok. Mergo pikirane iku dadi kiai ku mulya duwike. Wayo gampang. Wong nabi dadi nabi ora per. Mana ketika Nabi tiap punya ilmiah mesti tunda-tunda pengiran, tapi tunda-tunda tapi nggo sunnah, nggo tradisi. Ngomong alim alama rata-rata cilik basariah sekali. Kalau memang milih wong alim rata-rata dari orang yang mulai kecil itu basariah sekali. Tidak punya cita-cita jadi kiai, tidak punya cita-cita jadi ulama. Karena ini urusan nafsu, sekali berkeinginan itu. Jadi malah pengiran ngeleng Nabi misalnya wama kunta bijani bil urbi qadaina ila musal amru wama kunta minasyahidin. Mat ke udah. Jadi ketika Nabi cerita Nabi Musa itu asik detek. Musa itu kepelayu sangka Firaun, berkepelayu ketemu Nabi Syuaib, ketemu putrinya loro, macam-macam akhirnya dirabekno, bareng dirabekno melakukan perjalanan ke Mesir kepengen pembebasan bangsa Bani Israel. Itu pengiran ngeleng Aku ada iso iku mat, apa pasiku kowe ngincem. Apa kowe roh? Ndak kowe roh dhewe nek sapa? Cerita. Udah leno be pengeran roh. Ya mergo kabeh iku mergo wahyu sangka. Ada sampai disebut wa ma kun tasawiyan fi ahli Madyan tasu alaihim. Dan kowe pasiku ayo ora wong Madyan. Kowe ya ora suat, ya ora dulure suat. Nek kejadian iku iso cerita. Saya mengenai kabeh wahyu niku ora tanpa ikhtiar, jadi juga ilham, kewalian tanpa ikhtiar. Tapi menjadi wali tak jamin ora bakal wali. Iya, men 100% ora bakal apa? Wali. Nah, ketemu jin yo. Mergo syaratnya iku kudu ikhlas. Syarat ikhlas iku ora duwe fadun nafsi. Ngono kan Nabi dereng to. Wa ma kunta bijami gorbi dibolak-balik wa ma kunta tarbilaikal kita. Nabi ora ada apa. Kira-kira memahami Quran yang ngono. Pahamilah mbek ati sing fitri, ati sing suci. Mana memahami Quran ini sanad ulama-ulama sing suci sing enggak banyak. Mana kula ndonga, rino wengi kula ndonga ora kepengin terus dia pengen populer. Nak wong liya ditetir di pondok gede mantap yo kepen. Kowe kudu nyekseni iku tanpa hasad. Kudu nyekseni iku tanpa hasad rahmat pengen. Tapi kowe tok ono dadi gede kula piyambak mboten. Oh, sampai ngaji wae ora ya roh, cara bibar ora nyesal. Ngaji malah ngel-ngel wong ora. Wong bibar ini kok teko gak cak. Masalah hidayah itu rata tarjunan, awang ngertakno ya dika. Tarjunan ora istidat. Ngene dadi akidah jeneng apa walam takun nubuwatun muktasabah walau raqa fil khairi ala aqaba. Baca kafir tihi liman yasa ujalla wa huwa ribul minan ora ono nubuat iku. Sampeyan delok tirakat kanjeng Nabi wis Abdul Qadir habis. Nggih betul. Wah, habis. Lha tirakat man godhong tahunan. Nabi gua cek tangu. Wong roh kabeh sejarah Nabi ku izan gua kira cek bontot. Wali-wali ne. Lah cara umpama kenabian liwat ikhtiar, luwih Nabi si Abdul Qadir. Luwih Nabi wong sing rawat. Tapi masalahnya Nabi walam tabatun muktasab. Walau raqo fil khairi ala qabbu apike sudul langit tak ora ngertakno dadi Nabi yo. Saya umpama delok tirakat-tirakatan Nabi Muhammad bisa Abdul Qadir seru. Terus Abdul Qadir. Nabi ku teng gua kira iku cek botok. Santai mulai dikirim. Lamlane niru sing iku wae. Ya saya enggak kalau dulu apa? Abdul Qadir. Pasti butuh pitik. Oh, Nabi aku dikirim normal napa? Normal. Ini buatin guyon tenan.
guyon-guyon cek luwih ilmiah timbang tenanan. Tenanan bila ilmin apa? Bila ilmin. Jadi tenanane gue nutupi bodoh nih, paham enggak? Kadang ya ono ngomong hati-hati, tapi gue nutupi apa? Bodoh. Kira ketara bodoh. Astagfirullah, kalau ngeten iki. Namun saya ngomong-ngomongane keliru, piye? Eling-eling terus masalah yuhyi wa yumit fa'il nang Allah Subhanahu wa taala. Ko umpama no fa'il ila Allah, niku batal Al-Qur'an. Kula nate neliti itu berkali-kali. Sampai kula niku mboten nyangka nek kula dadi wong. Ketemu pakar-pakar sosiolog, mulai profesor sampai yang dokter, sampai yang orientalis, sampai yang tidak bertuhan. Ketika dia tanya saya, apa Pak Mujiban ketika cerita manusia itu dari kecil lemah, terus kuat, kecil lagi, lemah lagi. Misalnya ayat-ayat misalnya Allah alladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan. Itu apa hebatnya? Orang tahu semua kan kalau baru lahir itu lemah, habis itu agak kuat lagi, terus tua lemah. Terus saja, waktu itu tadi. Umpama domir sa'an itu hilang ning Quran, itu batal Al-Quran. Quran itu selalu gunane kabeh, nak domir sa'an itu hilang. Sebab yang paling dohir sekalipun, Allah menyertakan fa'il Allah. Allah lah yang menjadikan kamu kecil. Allah lah yang menjadikan kamu kecil itu lemah. Allah yang setelah lemah kamu itu kuat. Allah lah yang menjadikan kamu setelah kuat lemah. Ini penting. Fa'il yuhyi wa yumit ya penting. Kalau tidak ada fa'il berarti kan wajar Pak. Apa hebatnya Quran ketika bicara orang mati dan hidup, wong kai ya roh, lonte ya roh, bajingan ya roh, wong baru urip mati, cilik, baru kuat lemah. Tapi kata kuncinya itu di fa'il. Memang Allah yang menjadikan itu. Makanya kalau ditanya orang orientalis saya ditanya, loh, orang mati dan hidup itu kan jelas Bapak. Iya jelas, tapi masalahnya tetap Allah. Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan. Kalau ada yang menentukan, sekarang coba kamu mati kalau bisa. Santai nih. Kekuatannya dikata Allah dan itu hebatnya Quran. Kenapa Allah Quran nggak tahu ngerasanya itu? Jadi Allah barang yang jelas sekalipun gak ninggalno dhamir Allah. Loh cacile tetap nganggo fa'il Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Tetap disebut fa'il yuhyi wa yumiit. Andai kan hanya dibicarakan kehidupan dan kematian tanpa Allah, maka ada kejanggalan khas tauhid. Lah wong sosiolog, wong PKI, wong komunis macam-macam iku mbuak lafaz Allah, hidup dan mati itu biasa, senang dan susah itu biasa. Kalau Quran enggak barang paling lahir sekalipun, susah senang enggak barang paling jelas. Itu tetap wa annahu wa adhaka wa afka wa annahu wa amata wa ahya. Nah ini pentingnya apa? Kenapa disebut Allah? Buktinya kita tidak bisa kan. Soalnya lagi susah. Bojomu ngamuk, duit radio, utang jatuh tempo. Kalau kamu yang menentukan ikhtiar, kamu senang sekarang. Pernah iso kan? Begitu juga kalau lagi senang apa nyate ya, sebenarnya tabrakan. Berarti yang penting kata sosialnya Allahnya. Kata Allah. Muntajat Quran min awali kata akhir. Tidak ada barang sejelas apapun kecuali redaksi Quran dibangun kata Allah. Yaitu syirikat makna domir syan. Hakikat Quran itu namun domir syan. Itu domir sing balik ning Allah. Nah disebut fa'alam annahu la ilaha illallah. Saya itu wong maknane anggota teori sosiologi. Wah itu rusak non bedane mbek komunis. Iku mau ngomong wong ono hidup, ono mati, ono seneng, ono susah. Jadi orang ono seneng no. Apa sing dengan demikian kita tahu pas kene seneng lah kadang ra kesampean. Nggih, oke iso. Sale wis saiki sing ngaji ning ben seneng jajal seneng saiki. Wis turu wa min ayatihi manamu. Karwan turu barang biasa dilakoni Bani Adam Quran wa min ayatihi manamu. Nah iki tes ono sing ben turu ya langsung apa? Turu. Nah iso. Ayo mari iku nak. Iku wa min ayatihi. Iku paling angel. Mane lafaz-lafaz. Ya begitu juga hidayat. Hidayat itu fa'ile ning Allah. Ya di yudil kabeh fa'ile Allah. Urip mati yuhyi wa lah lewat domir sa'an ini wong terus dadi wae. Usribat makna domir sa'an. Usribat itu syaraf. Syaraf itu wis menyatu. Ciri utama wong apik itu domir sa'an wis menyatu ning awake. Kabeh kersane. Dek gelem ngaji aku ya kersane. Wong ora roh ilmu penting apa ora roh. Lucu-lucu kepengin apa? Ngaji. Ngaji ora roh gunane pancet bae. Allah sing kersane ya tetep bae. Iku jadi maknane syaraf itu wis menyatu. Mulan disebut kaum Nabi Musa harus menyatu wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Wes oleh seneng peti napa? Menyatu. Mengane cara ilmu hakikat itu nak darani syarab ban tahura syarab. Ngobene wis akeh.
Mengenai Pak Abdul Qadir Jilani, Hasan Sadali ngendikan syarif tu min sabur. Dan aku wis ngombe pitung apa segoro. Jadi syaraf. Lah wong-wong sing wis seneng pangeran tenan disebut fa usribat makna dhamir syani. Dadi dhamir sak ku nyatu ning atine. Dadi salah tau dekne ro ikhtiar. Di duwe ora ora, di duwe ora ora, senengi wong ora ora, senengi ora karena ya semua anane mau dhamir apa? Syani. Senengi wong urip. Kok dadak kepikiran nyangoni hormat. Digedingi kowe nek ra mudan untuk ganjaran. Lho kowe disenengi wong ra ngopahi. Iku disebut oleh wa idzarum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha aw ruddu. Nek digedingi wong modal sabar untuk ganjaran. Kowe nek lagi rukun mbek bojo nyenengno dadak kono bakso ning Indomaret. Nek lagi kono gedeng ngamuk mutan kok ganjaran. Enak digedingi wis senengi. Enak digedingi. Tapi wong ora siap, wong apa? Ora niku nafsu, napa? Nafsu. Nah, dina pangeran ngendikan yo, cek sarun cek khairun niku uji. Jadi pangeran wae ngono ora ono barang elek kan. Tapi disebut kanjeng Nabi ajaban di amril mukmini inna amrahu kullahu khairun. Wong mukmin wae terus. In asoba na'ma fa kana khairan. Wa in asobatu darra sabara ya fa kana khairan. Lagi rukun mbek bojo sanggepe asik syukur tuku bakso lagi tuku kabar ganjaran. Tapi wong kok milah rukun padahal modal rukun apa? Wah, mulai dari Imam Syafi'i kan wong kok ngapiki kowe malah menjara kowe. Iya ta, sale kula ketemu kajiruan ning dalan go mobil ayo bareng. Repot. Mandene gedeng aku tinggal panas. Jadi baru kayak orang seneng ora bakal nyileh mobil, gak bakal sampah. Karena dari Imam Syafi'i ngendikan waman asa ilaika faqat atlaqa. Wong kok ngel kowe iku bebasno kowe. Ana wong gedeng kowe utang kowe. Ana wong gedeng kowe ngundang kowe ngel-ngelo. Ora ono bebas. Ya iku wong nek usul ngene iku donya ngene. Sing seneng ya disyukuri, sing gedeng disyukuri. Lha nek urip khurun wis apa? Khurun wis pak usribat makna donya. Ini lha iku hafid nek ora tau usribat. Usribat makna al-fulu. Dadi nek dhuwit ya ayo ora dhuwit. Kan ada bersama, kan apa? Kan ada berapa? Sanda bersama itu maksudnya annahu. Karena Quran juga antik berkali-kali menggambarkan dipakai qul huwallahu ahad. Menyebut huwa itu ada kata Allah huwa, qul huwallahu. Huwa kan dua meter kan? Kami kata apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Paham ya? Lewat ngaji niki yuhi wa yum itu punya tekanan. Yuhi nguripno sapa Allah. Wa yum itu lan matekno sapa Allah. Sekali Anda tidak menganalisis pakai domirsaan, maka kamu akan arah saya urip itu ono oksigen, kudu sehat. Anda akan janggal saat orang di kuburan carane urip piye. Paham nggih? Tapi nek kowe muni sing uripno Allah, ning kandungane ibu, anggere Allah sik ono ya, terserah Allah kan. Semakin Anda mengunsurkan sebab kehidupan dan tidak melibatkan Allah, lha iku mulai jadi komunis PKI. Karena Anda akan janggal saat menjadi turogan, jadi lemah kok iso. Tapi sekali dari awal Anda mengisnatkan Allah, selesai kan? Jadi lemah karuan tahu ono. Zaman sangka Adam ora ono wae Allah iki sapa meneh sing tahu. Iku logikane pengen. Disebut apa? Wa wallazi yabda'ul khalq tsumma yu'idu wa huwa ahwanu. Tapi sekali Allah tidak kamu sebut, Anda akan janggal kan? Karena untuk hidup itu syaratnya sehat, oksigen, jantung sehat, macam-macam. Ketika jadi lemah, piye carane urip? Akhirnya dia janggal kayak wong kafir. Aida kuna izo mau warfatan ina lama usunan apa khalqan. Tapi nak kowe yang nyebut Allah minal adam. Kayak Sidina Ali nak debat dengan komunis bukan masyhur Sidina Ali. Ketika orang komunis ditanya, ya sudah, hidup kamu terserah kamu karena kamu yang menentukan. Iya Ali, aku yang punya hidup yang menentukan. Sidina Ali takut. Zaman kira wujud sing kepengin ujug-ujug wujud, kape sapa? Wujud itu mah diwingi sebar lahir. Lha iku kape sapa? Zaman kira wujud itu kape sapa? Terus wayahe kowe mati kok mati, karepe sapa? Artinya andekne sing nentono kan wayahe mati, mau mati ya? Mau mati kan? Mau loro ya ora? Loro. Nyatane wayahe loro, wayahe mate. Kok sampeyan wayahe utange akeh, utang. Padahal karepe ra gelem kan? Nyatane tambah akeh wae. Iku jenenge domesan. Iku sirine Quran. Dadi kula neliti Quran min awali hatta akhirih. Niku mbok langsung jelas sekalipun. Mbok fenomena paling zahir sekalipun itu mesti ngelibatno kata Allah. Anak wong komunis kan enggak senang susah biasa.
punya biasa. Nah, Quran ra ono, mbok barang kira tetep wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Jadi barang sing jelas-jelas wa annahu khalaqaz zawjaini dzakara wal unsa. Sing gawe lanang wedok. Lha berhubung Allah sing gawe ya terserah nek opo gawe wantu tak gawe tanpa kelamin wong kata kuncine ning Allah. Paham gitu? Tapi sekali lah kok buang terus mengklasifikasi manusia ada lanang wedok. Kalau jenis wandu sing aneh-aneh, bayi siam kuwi bingung kan. Tapi ketika domennya tetap Allah, cek model piye wae kan. Ya ngono karep kan selesai kan. Lha iku Quran tadi tadi lafaz apa hal paling lahir sekalipun di tetap ana lafaz. Apa ana domir besar. Wow kata wa annahu wa amata wa ahya wa annahu wa ini wa annahu wa aghna wa aqna wa annahu wa rabbusir. Sampai itu dua sekalipun disebut kabeh. Wa annahu ahlaka adanil ulama tafama apa terus. Padahal tanpa Allah pun ya serusak. Makanya orang-orang yang menyerang Islam seperti kasus-kasus sekarang di barat sampai nanti teng Twitter. Mbok kaum Ad dibinasakan Tuhan ya tetap musnah. Beruang mati, tua tak mati deh. Lah kamu jangan sampai jadi orang komunis kayak begitu. Loh iya kan? Andai kan kaum Ad udah dibinasakan Allah, sekarang binasa kan karena umur kan? Tapi ngoniku komunis itu. PKI. Tetap kita yakin wa annahu ahlaka adan itu sing mari hancur adalah kersane. Gak pentingnya nyebut Allah karena Allah nanti bisa membangkitkan lagi. Buktinya wong ning swarga materinya sama ya orang ini juga iso abadi selalu. Lho umpama abadi kita nganggo materi kita tentu jiwa kita iku ora pantes abadi karena materi kita materi sing profan, sing gak mungkin apa abadi. Wes sak iso abadi ning swarga lah sama apa? Apa Anda punya materi yang abadi ndak kan? Karena kersane Allah. Lah nek ngono kaum piye mati ya kersane Allah. Sekarang berpandangan sosiologi komunis maka akan bilang buat rasa dirusak pangeran lah yo musnah. Itu mengenai tetap hujjatu wa fi ardi tetap ulama. Mengenai dari Sidina Ali ulama sing urip tak dongakno nganti kiamat karena li Allah tabtulah hujjatu wa fi ardi supaya hujjah Allah ora batal ning bumi. Kali nangis wa syauqah ila ru'yati mau kepengin roh mereka. Wis sak apa-apa sak Qadir kabundut, Imam Asim kabundut, Imam Nawawi kabundut. Sing jogo tetep sing ulama sing jogo. Sing kudu kecangkeman kudu ngomong terus. Mane kula nu termasuk ulama sing jarang mati wong mati. Pikiran kula mereka yang hormati hai saya, aku sing kangelan urip. Ini bukan urusan sombong pancen ngoten, kabeh ulama sepakat. Wali-wali sing kapundhut pasti sing jek urip. Nerang ora jelas-jelas repo. Lho mereka wis warga. Saiki wali, wong ora pati percaya ulama sing urip mergo ana hasute ana drengki. Terus mau golek kuburan nyekeli patok. Patok wis iso ngati, iso mulak. Iku apa go drengki, lha kowe pakuan lho apa go apa? Ora siap dadi murid ulama urip mergo kuwatir masalah. Siap dadi muridé Pak. Ya kok ora takoki jae wong mati piro, jae wong. Dadi biar kadang-kadang ae nek jan ke waras tenan luwih dekat sama anak ulama sing cek urip. Meskipun nanti ulamanya kena etika harus ikhlas oleh Toma. Para ulama gampang ngerti ulama kira-kira umat kira-kira beto mau apa? Gawe perkumpulan perkirian agak Toma. Jadi Toma ya apaan itu? Tapi itu penting kalau omongi. Mereka saat ini wong salah kaprah. Frekuensi ziarah ulama urip itu sering mang ulama mati wis gak mungkin salah. Ya ora mungkin suul khotimah. Tapi ada porsinya yang mau mati haito. Tapi nak ngaji tapi ulama sing ngomong urip. Mane Sidina Ali aku masyhur sampe teng di semua kitab. Termasuk tentang Khilyatul Auliya. Sayyidina Ali nak ndongakno ulama sing urip mati-mati ya. Wa syauqa ila ru'yati. Kula Sayyidina Ali duwe kepentingan nek rupa-rupane aja sampai hujjatu wa iku batal. Hujjatu wa apa? Batal. Li Allah taqula hujjatu wa fi ardi. Ya seperti saya ngalami banyak orang komunis. Padahal orang mati hidup itu kan biasa. Ngapain Quran bicarakan itu? Orang kecil lemah terus kuat, lemah lagi itu kan biasa. Terus indahnya di mana? Saya menjelaskan indahnya itu di kata Allah bahwa kejadian itu bukan murni hukum alam tapi ada campur tangan Allah. Andai kan itu hukum alam maka begini-begini. Saya baru sadar. Ya itu penting, itu hujjatullah. Makanya saya belum nanti kan anak hujjatullah fi ardi. Aku itu hujjatullah karena dia bisa menjelaskan hujjatullah. Terus ini wong ditonton di wali kutub, wali abdal biyai, wali. Wali tenan ya wali nujaba, ya nujaba ya atau wali sing cerdas. Dia hanya punya kepentingan supaya hujjatullah itu tidak. Nah, saya wong dolang alim minta di wali. Yang ada sing suwanake dia ke markai orang wali. Tak jamin gento ngawur.
Nak pancen niat wali tenan cita-citane ilahi kalimatillah. Piye supaya jelasno posisi Allah itu penting. Itu lah sing nerangno penting Allah. Zaman semen ape mati lah sampai itu kok wae mati ya. Kok iku ora urusane pengen. Nanti ijazah pengen. Ane wong ape mati kemudian Allah itu ya tadi. Supaya kamu tidak putus asa terhadap kehidupan berikutnya. Sekali Anda eling awam dhewe kaya-kaya ning akhir, tapi kena eling Allah. Wong sangka Adam wae iso, nggih sangka Adam wae iso. Zaman kita ada saja tanpa materi dari nol aja bisa. Apalagi di satu angka 2 lebih bisa. Terus disebut napa wong kon ngeling-eling wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum huwa ansa'akum minal ta'amarakum. Itu macam-macam. Wong ngelingno wong termasuk dielingno wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum. Zaman kue urip ngene iki, barang wis iso istimewa, ambekan kudu nganggo oksigen. Oksigen kudune udara sing segar gak kena polusi. Polisi mbahmu ya pancen sekarang ada oksigen kita butuhkan ya karena hukum Allah, bukan karena hukumnya oksigen. Nah saiki Allah gawe manusa ning dadi janin. Janin iku oleh ngatur sirkulasi oksigene pangeran. Ayo mboke ning kolam renang. Wis ning jero ana air ketu kadang mboke sik renang. Kok urip? Padahal wis ana nyawa. Yo iso mangan. Mau butuh di. Artinya Allah punya signatur kehidupan apa aja. Kira-kira nih kuburan gambaran ini. Lah lucunya ketika manusia bisa ikhtiar jadi bodoh, seakan-akan uripku syaratnya kudu oksigennya, tekanan darah ini, kadar gula ini. Ya itu sah saja secara ilmiah. Ketika kamu bilang itu hukumnya Allah, paham ya? Ketika Anda bilang itu hukum alam, maka tanggal berikutnya terhadap kehidupan berikutnya. Paham ya? Nah itu masalah, nah itu pentingnya amata wahya atau yuhi wa ini tetap ngelibatno domir. Oh, lha iku jenenge domir sah. Mulane wali sejati sing fa usyribat makna domir sah. Wis sarok, wis menyatu be awake ora bela-bela wah jumlahe gegere ora karuan. Wis usyribat napa? Lah usyribat itu resikonya jadi gak nyebut. Lah akhirnya ulama atau wiridan. Wah, usribat jadi curiga. Padahal ini malah militer perkara ini napa usribat. Kalau sholat sunat sampean tenang ae. Ora tahu usribat perkara ini mboten napa usribat. Itu kira wae ulama tenan wajilat guruku. Mengane eling Allah malah arang-arang. Kok panik tenan. Enggak tahu panik. Mengane nyebut 1000 yo tenang. 2000 ya apa? Tenang. Langsung ulama tenan sing pun usul ngene iku Allah nazala ahsanal hadisi kita mutasyabih marta wa sya'irun min hujuludil ladina khashawna rabbah. Disebut Allah wis bergigit wis gak uningan. Itu banyak dulu ulama maca Quran atau khatam 5 ayat pinsang 5 ayat. Kowe tenang. Ora tahu kan alam. Sya'irun min hujuludil ladina khashawna rabbah. Tenang. Maca pira wae apa? Tenang. Karek suguhane. Mbok ketingi ya ora kena iku sing go siar. Mbok dukung ya ora kena Quran sing asli iku sing tak syair dulu minggu dulu. Kalau sering diprotes tapi go siar to. Quranku sing asli suwe redaksine pangeran. Iku redaksine wong akeh. Lah iya, ada semaan kudu mbok dukung piye iku sih. Tapi Quran sing ngene iku ora Quran sing disifati tak syairu min hujulul ladina khashawna rabbah. Ya pada kowe, mukhasabah dhewe. Tahu tak sairu tau. Tak sairu nganti mengker. Dadi ibarate jeruk iku wis meh tuwek meh, wis keplok. Jadi mengker tak syair. Makanya jarang ulama baca Quran jarang rata-rata ya karena taksir. Ya baca tapi karena taksir. Tapi dia tahu amat wahya. Ini pasti di domir saatnya. Yuhyi wa yumi dia di domir apa? Sampai wa annahu huwa adhaka wa annahu lan satamne Allah wa adhaka sing maringi guyu wa aslan sing maringi. Karena ya itu di luar kendali kita. Kalau kangen bojo bayangno sebelum mulai pas ngamuk. Pas kowe guting-guting bojo pas mulai pas apian kan ora iso ditebak. Ora iso napa? Ditebak. Ya Allah piyambak sing biasa. Beli barang ora wedhus malah seneng. Lho kok. Menurut wong ora bojo kudu muring-muring barang ning sawah. Wah, kakak, wah, ora mesti aneh. Ora bojone ra seneng ora manuk kok ayem. Mergo sing ngendhalek ana seneng. Allah. Jadi bojo mulai tersinggung piye lho, Pak? Pak aku sumpah kok. Ayo lanang-lanang sing sumpah kebayangane rumah bojo ta manuk.
Cuma to. Berarti bojo pe manuk nyeneng. Ya ora iso ngono, mergo kongsane Allah. Masalah adhaka napa? Kuncinya nang apa fa'il. Nggih, kata kuncinya nang fa'il Allah. Lagu paling angel ya. Jadi sampean saiki latih tak warai kuncine nggo hafal Quran kare kuncine lafaz Allah iku cekel. Allah napa cekel. Kesekali lafaz Allah mbok cekel kuwi ora janggal bae kehidupan masa lalu, ya ora janggal cerita nak kita sampean uripe selawase lama. Mane kita ora usah kuwatir. Neraka iku berarti kehebat. Asal kowe iman iku hebat, ora hebat sih. Diobong koyo ngono kok ora mati. Kalau enggak ada rahmat itu bangga nang neraka diobong koyo ngono. 70 panate sama. Iku neraka lah jaga sakit. Ya mergo ana rahmate pengiran, iki ana rahmate pengiran. Nah, rahmat iku terusno. Padahal sebenarnya neraka iki ndonga, ya Allah, sebagaimana Engkau mampu nguripno kula ning kepanasan ini, ya mampu ngentas kula saking neraka. Banyak nih cikok neraka niku ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Takoki malaikat, kuwi cikok neraka pengiran iki muni ya Hanan, ya Manan dak separing. Jadi, apa hubungannya? Ya, masuk neraka tapi jangan rahmat pengiran. Kalau rahmat pengiran harus wajar. Akhirnya be pengiran kon aku malaikat. Kalau dijawab ngoten terus ambek Allah. Malaikat, kaula aku iku pindah ning swarga, ben wiridan swarga. Nah, tapi sekali neraka kok wiridan waduh. Boe, pengalaman apa boe? Saya tawarai trik-trik keluar dari apa? Neraka. Ya iya, kowe nek Allah kan janggal kan. Panas sih koyo ngono kok jauh urip. Ayo dengan kekuatan siapa coba? Allah. Kalau Allah sudah menunjukkan kekuatan itu dan rahmat itu, kenapa diputus? Lane wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun. Ora ana sing putus asa sangka rahmat Allah kecuali wong tersesat. Akhirat pun sing putus asa sing tersesat. Ada sekali kami waduh boh, takut balawo. Wes sebenarnya muni waduh muni ya Hanan ya mana, muni waduh malah lor. Catat, mati eleng-eleng. Jawatan kuwi dan gue tenan, jadi tak guyon aku cek bener. Ya mungkin ana gunane. Ya ora ana gunane kemeni waduh. Sing ana gunane tetep rahmate. Kholi dia mati sama waktu lalu tetap ilah masya Rabbul. Gue aja sampai melebur rokok terus ngilangno masih ya Allah. Mereka masih Allah wes kayak itu. Lewat rokok panas yang ngono kerawan luar biasa. Bukan kesaktian yang luar. Iku kudu mbok syukuri. Kalau saya bersyukuri, kue terus ada kesimpulan pentingnya balik neng Allah makomul aulia. Kabeh wali berasane wadzannu alla malja'a minallah illa ilaihi. Mereka yakin gak iso melayu sangka Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Ora kok melayu karo Allah mana ning mboke waduh malah lor. Wadzannu alla malja'a minallah illa ilaihi. Mereka yakin ra iso menghina Allah kecuali menuju Allah sendiri. La ukhsisanan alaika anta tamatneta a'udzu biridhoka min sakhatika fi mu'afatika min uku terakhir apa wabika minka. Dadi ngadepi jenengan Gusti sing saged namung balik teng jenengan. Sale ki ngadepi azabe Allah kae ngandal sapa Jibril rawani. Malik ya rawani. Allah ge keputusan sing wani sapa sing wani rubah namung Allah diam. Mulane a'udzu biridhoka min sakhatika fi mu'afatika min uku ketika wabika. Diwabika lan kula nyuwun bawur jenengan mingka saking kehendake jenengan piyambak. Ada wiridan ngono terus nangani ijazah terus jumlah orang mati terus jumlah. Payah. Tapi mulane ulama gedingi wong-wong perkarane ijazah jumlah nek kula mboten maknane. Ana sampe naro maknane ya ana jumlah ora kabeh. Jumlah ora makno. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pilihane kok loro nek ora jumlah makno. Nek makno kudu ngalih, malah berat kan. Nek jumlah rapati manfaat perkara ora filosofine. Milih ndi? Apa? Jumlah itu gampang jumlah. Jadi filosofi yang ditanam Nabi luar biasa. A'udzu biridhoka min sakhatika fi mu'afatika min uqubatika wa bika minka. Jadi sawise Allah iso nglebokno kowe ning neraka, terus kowe dipanasi koyo ngono ra mati. Iku kesimpulannya apa? Betapa kuwate rahmati Allah. Enggak bisa dikalahkan oleh api.
Lah wong kafir keliru. Pas ning rokok wiridane ya wailatana, ya wailana. Tambah terus. Lah terus cuma wiridan macane Quran. Wong kafir wiridan ya wailana, ya wailatan wah cocok. Aku ora bakal wiridan iku. Iku masalah kan apa? Masalah. Jadi kalau ya Hanan, insyaallah lewat wiridan itu mau ayat khalidina fiha ma damat samawati wal ardu illa ma syaa. Sangat baik lama. Tenan tak warai, paham? Bener rokok itu udah akhir dari segalanya. Hatinya biar Allah kan liwat tok. Tapi gue kangen. Emang wa imminkum illa waridhuha. Kabeh gue mesti mau ngliwati. Wah, itu mana ning ngliwati? Kok mandek lopo. Pengenan wis tapi apa tok. Kenapa? Liwat tok malah. Gara-gara ning donya anggar kepengin taat, mampir maksiat. Iku kakean mampan sadali kenapa wong mlebu neraka. Ketana petoat ngaji sesuai ria, sesuai toma. Pas ngitmai Quran sesuai toma. Pas sholat, pas khusyuk ben darani khusyuk. Ini mampir dari Hasan Ghazali. Akhirnya diwalet. Dala elape ben darani khusyuk. Mbok sholat istiqomah, kopiah badia ben darani istiqomah. Kangen mbek pangeran tapi kangen mbek nafsune dhewe. Senengane mampir. Salam ning donya senengane apa? Mampir. Jadi sebenarnya, nopo mam? Betul kita tenan, betul ku yang mana orang oleh. Soalnya anak ahnal ahnia anisir. Aku itu zat paling gak butuh disiriknya. Soalnya nak suami ibadah, pamangkan erjuli kopi kali amal, amalan soleh. Tapi kudu wala yusrik ibadah di Robi. Wani ibadah kudu rah sirik plus. Orang usah muni orang abot-abotan, aturan abot-abotan. Nak suami ibadah ya. Rasa sirik sih. Itu ulama anu sing nglatih diri macam-macam. Kulo nu sik api antara gelem rambut jenengan pas ngaji sik api. Ulama riyen luwih parah meneh. Mau nampa barang sangka murid-e, kuwatir iku opae mulang. Saking temen tapi tidak semua ulama tentu. Kalau semua ulama sampai nanti repot. Ya itu tadi, karena aturannya kan falya amalan sholihan itu tidak cukup wala ibadah dirobah. Jadi Hamzah Az-Zayyad termasuk ahadul Qur'an sama Hamzah Az-Zayyad itu masyhur. Dia ini njaluk ngombe muridé ra tau, ngongkon muridé. Kulo termasuk kiai sing paling menghindari ngomong. Kulo anggere bocah sedaya jarang kulo hubungi. Kulo biasa lu ngomong bisik. Bukan apa-apa itu tadi. Memang enggak mudah. Kadang wong ambisi dadi kiai kok ono sing derek ono sing ngatur. Ya saya ndak terlalu ekstrem khusyuk juga, tapi ya enggak terlalu ekstrem tomak sedikit-sedikit bergantung ning wong li. Hamzah juk ngombe muridé ra. Dengar sing bareng ngaji dene ramani semua. Padha ramani. Sing lucu Sufyan Ats-Tsauri malah parah meneh. Guru Imam Syafi'i. Dia tolong sumur kelungan. Lha ya wis ditolong wong takok. Agar apa tulung kowe tau ngaji aku nggih nate yang mriki mboten nate ngaji kan sinten. Ngono ora usah. Engko nang dadi opae. Aku mulang ku. Padahal sing jero sumur lho. Ikhlas nggak? Akhirnya orang muridnya saya nakalan, bolak-balik orang ikhlas kena dibodohi. Muridnya Melayu golek orang Bedui sing rasa nang kiai, ora tau ngaji. Wah kemuni takok ini ora tau ngaji. Nggih. Ya tak tulung lho pokoke kecemplung barang. Kowe sapa wong Bedui? Oke dong ngaji blas. Itu lah nggih. Munggah. Jadi muridnya sing cerdas nakal, bolak-balik digolek to ya aku. Nah, ini boten organisasi. Mana kulo nu termasuk kiai sing cara berpikir sama rata tersinggung, alim pikir ada kuliah orang arah. Tapi itu ya di antara manhajnya ulama. Tidak semuanya harus kayak Anda, tapi itu di antara manhaj. Saya juga fair, ini ijtihad. Memang harus ada yang kayak saya. Itu tadi untuk menjaga hubungannya murid guru na iso ilallah wa ma'wah wa fillah. Karena sekali kamu organisasi saling kok kalau rata kau tersinggung, wayang ini bodoh rata kau tersinggung. Aku biasa. Senang orang suara aku bodoh, senang banget. Terus mau senang. Dikira anggap orang ganggu. Ambil orang khawatir buat suami beda tangan terus macam-macam. Ayo semacam-macam. Tapi itu memang ada ulama gitu. Yang masyhur Sufyan Ats-Tsauri nak kurang Hamzah saja. Jadi suatu saat orang muridnya diutang akeh, minta rekomendasi beliau tolong orang lain. Gimana orang lain itu kaya dan mesti sami'na wa ta'na bi Hamzah saja. Ketika dia minta, sampai Hazrat, kamu tahu kan, saya tidak pernah minta air putih sama murid saya, ada keikhlasan saya. Masa
saya sudah 25 tahun ngajar Quran, demi kamu saya ngutangno kowe ning wong liya. Itulah apa, saya tidak akan melakukan itu. Lalu sampai Hussein Hamzah Azzayat ngendikan ulama ini, saya mengira bahwa Irak tidak ada azab itu baru kayak Hamzah Azzayat. Dia termasuk ahli Quran, tapi sampai itu. Ada yang buat, kadang wong ini boleh mangsa mah. Ya karena ciri khasnya Nabi apa? La asalukum ali asro, la asalukum ali malah itu dulu kali. Ciri utama Nabi disebut Quran apa? Saya tidak minta upah, saya tidak minta. Tentu itu butuh teknis kan, untuk tidak sombong kan butuh teknis. Ada yang memaksa tidak kenal, ada yang memaksa tidak menghubungi, macam-macam cara. Tapi tidak semuanya harus saya juga sepakat. Salahnya juga banyak. Tapi kamu lebih banyak kan? Karena aku ada konong. Itu coba, ya komik tabiul mursalin. Tari tabiu malah talukum adro. Jadi ciri utama Rasul itu la salukum ali malah, la salukum ali adro. Sebagian diredaksikan tabiul mursalin. Mursalin itu apa? Tabiu malah talukum. Tapi kalau semua kayak saya, dunia ya rusak. Ini sebagian motivasi wong jadi kiai, jadi ulama. Wes wong ilmu tetap diangkat pangeran. Ya diangkat pangeran sing ngurusi terus akeh. Lha iku dadekno siar. Meskipun kon SPSR keblinger paham, tapi itu kan cerita ijtihad dilawan. Jadi kamu boleh melawan ijtihad saya karena ini urusan ijtihad. Tapi saya juga harus melakukan ijtihad saya sendiri. Aku ora perlu metuki sampean pas ngaji karena nanti menjaga ikhlas berarti kirene krana ngaji gitu. Sekali Anda diservis berlebihan, nanti orang akan repot. Kenapa orang tak kok ikut sewa kan? Itu repot. Transaksinya sudah ada ngaji, tapi hukum sosial. Makanya Nabi itu sering. Ono sahabat tamu timbarno, ono sahabat tamu timbarno. Dan Nabi itu orang paling ramah dengan tamu. Akhirnya apa? Ada aturan. Walau annahum sobaru hatta takhruja ilaihim lakan. Kalau mereka sahabat juga tidak egois, harusnya nunggu Nabi saat milik publik. Hanya Nabi kalau ke masjid, artinya sedang milik publik. Ya berarti boleh dipeduli. Tapi Nabi kalau di dalam anggapnya milik istri, milik anak. Kamu jangan sowan. Tidak ada aturan sowan Nabi itu ngenteni. Nabi milik publik itu. Walau annahum hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Makanya masyhur Nabi nak mertui tamu itu di sofa, di teras masjid. Berarti milik publik. Kalau di dalam milik keluarga. Anak sang keluarga disebut wala musta'nisina lihat dulu. Kamu jangan asik jagungan Nabi. Inna dzalikum kana idzin nabiya fastahi minkum. Jagungan bakas dunya nglarani Nabi. Nah akhirat udah bakas dunya. Cuma fastahi minkum. Nabi ape terang-terangan gak pantes kan. Aku paling aneh. Saiki kiai-kiai sing ora paling ngono malah didalili value kremdolfa. Ora aku lho masalah dalil. Itu ngaji musti ro. Aku lho masalah apa? Dalil. Mergo sekali masalah buyut itu latat khulu buyutan nabi la yuzana lagi. Mergo milik keluarga. Tapi sekali nabi di teras masjid itu kata takhruja ilahi. Saiki wong sama pukul apa? Ben awak nglakoni ya ahli ilmi cukup melo-melo. Di hal publik. Aku lagi jarang suan-suan guru kula. Tapi kalau yakin kalau ikhlas pasti dipertemukan. Kalau bukan sama kulon jarang suan ya. Ya karena tadi saya punya perhitungan khasnya ulama. Ibu mengira malah ketemu dia tengok ini pas ngaji ini tengok. Ya karena Tuhan tahu aturan yang benar dan di tanggung-tanggung ketemu dia malah ditegur tengok Rasul. Sakit ngadang dekat harian Rasul. Karena itu tadi ada aturannya. Tapi sama tidak harus seperti saya. Satu karena ada ulama mungkin alasannya itu. Nomor dua macam-macam. Tapi yang jelas tidak harus sama. Saya terangkan tidak harus sama. Umpama ulama sama malah dunia rusak. Disebut istilah fu'aimati rahmah. Asal kamu ulama. Tapi masalahnya kan kadang mau campur baur. Mau nyentak anak demi tamu. Kalau tamu kok anak rewel. Lu anak be tamu penting. Penting anak. Kamu ganggu. Soalnya cara pengiran tamu ini ganggu anak. Orang anak ganggu apa? Lu soal hadis kali krim dewa loh. Tentang anak ya orang akeh kan. Betapa pentingnya. Ya gue karena salah kaprah. Ya baru kayak salah kaprah itu musibah ya kira macam-macam. Anaknya kecewa mergo diganggu tamu. Tamune ya ora iso. Anak mergo ora rewele. Anake dadi la ilaha illallah wa la ilaha illallah. Anake yo gremeng, tamune gremeng. Bojone yo gremeng. Iku karapate kakean tingkah ya. Apate kakean apa? Tingkah. Jadi nak fair-fairan juga anak penting, tamu ya mana aturan. Kalau bisa ya kalau sedang milik publik ya milik apa? Ya kalau sedang milik keluarga, yang mana latat khulu buyutan nabi la yudana lakum la tu'amin wero nazirina. Wakin idza tu itu kue nak ditimbali duia mabli madun, kue nak ditimbali. 40 lagi soal.
Tapi weda tak itu fantasiru, kowe nek sebar cukup yo nang bubar. Wala musina lihat. Kowe jo kesuwen jago. Jelas ayat inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Nah, ulama itu harus satu anbiya. Memang kita tidak merasa seperti nabi atau diposisikan nabi ya tidak juga, tapi memang berlebihan. Sekarang orang itu suatu ulama berlebihan. Karena ulama era seneng dunia jadi restu urusan nyala, perdukunan, tapi buka toko. Mungkin ini dia kepinti toko rak sampai ya. Tidak syukuran bertuku Innova, itu kuto saya ratuan. Lalu malah nyisop perasaan kiai gitu. Untuk tuku Jawa Tengah kuat, diundang uang syukuran apa? Innova. Kan kena siksa. Lalu nak niat tenang kiai, sowan duit 3 lembar. Kok ngamal? Disanggup mati, bah malah tenang sebelah. Salam kita 11 juta, kok ngamal? Iya. Kita sanggup mati, mohon bahan, selesai kan? Orang, sanggup mau saya ketahui di dunia Innova ini. Lu ngapain pamer, kok ngewok apa? Ayo, ngapain kayak saya ketahui ngel-ngelok? Ini misalnya jaraknya pamutan, talasem, misalnya sak bensinnya 100 umput. Kenapa? Urip muni kula. Rasa seneng ya yo wis rasa gambar. Nah, seneng ya kan ae ning dalem kan selesai. Itu salah kabeh. Mane disebut walau andar usul baru hatta takhul ilaihim lakana khair. Kula roh kiai sing wani nglakoni ngoten Mbah Demyati Badik. Itu beliau menuju tamu dibareng pas ngimami salat nang masjid. Jadi tamu sapa dibarengno. Napa? Pas beliau keluar. Ya tapi kita katakan kiai yang terima tamu asal ulama itu barokahnya luar biasa. Siapa yang memungkiri barokahnya, Bang? Cuma kadang wong niru gak sadar kias ma'al farid. Kapasitasnya beda nih, po. Nah, misalnya wong alim koyo ya ibu jagungan 10 jam ya ilmune rantai. Lah kuwi misalnya jagungan setengah jam fatwa seblunder kan. Lha iku jenenge kias ma'al farid niatno tapi ora roh korbe. Jadi kias itu gak oleh ma'al napa? Ma'al farid dalam. Oh iya, amin. Paham ya, jadi eleng-eleng ya. Jadi domirsaan teng Quran yuhi wa yumit. Semua itu harus. Nengok kowe mati jadi dipateni ya la ilahi tuhsyar. Bali ning Allah. Nah bali ning Allah piye nek Allah ngersakno diuripno kowe ya urip men. Nah nek sane swarga ge swarga, nek neraka ge neraka. Karena urip mati kersane Allah. Mati sing kita anggap ra iso tangi meneh dengan kekuasaan manusia, engko ya iso tangi meneh mergo kekuasaane Allah. Jenenge yo kuwi wae jenenge la ilaha illallah. Fa ijazikum kamal sapa hukum sira kabeh. Fa bima rahmatin minallahi lintalah. Fa bima rahmatin mongko kelawan rahmate Allah sing akeh. Mati mai zaidatun zaidah sebab rahmate Allah sing apa wae. Biasane cara balaghah iku at-tangkir yufidu ta'mim. Dilafat ku nak berarti yufidu ta'mim. Jadi kalau misalnya famai ya'mal miskola dzarratin khairon. Khairon ing apik apa wae. Saron ge elek apa wae. Lafat ku nak dinakirono maknane luwih umum nggih, maknane luwih napa? Umum. Fabima rahmatin mongko kelawan sebab rahmate Allah sing akeh sing macem tema dari minallahi sang Allah. Sebab rahmati Allah saratan linta iso alus sira ya Muhammadul lahum maring sahabat lahum maring wong akeh. Bola-balik iki nyebut domirsaan mat tekan kowe apik lah iku ya mergo rahmate Allah. Kalau rahmate Allah ya kakuati wong nang didoni apik dipateni tetep kanjeng Nabi api sunane Allah fatima rahmatin minallahi wa linta lahum linta alus sira to apian sira ya Muhammadul lahum maring wong akeh. Sahal ta akhlaka kau to akhlaku kasane sahal ta tegese gawe gampang sira akhlako ka ing akhlak sira to sahal tegese dadi apik dadi gampang apa akhlaku ka apa akhlak sira ik kholafu nalikane nyulayani sapa kae sira wah kanjeng Nabi semua banget ya saiki tak kiai paling wong sowan salah sithik-sithik zaman sahabat Nabi parah tenan wong aro tuan Nabi ini masjid kuwi ocor-ocor ning tengah apa masjid parah napa tengah-tengah khutbah dikat diinstruksi ya semuanya duwi betul ya semuanya cobane kiai langsung betul mbok gedhi sing ikhlas sing ra beduwi di peradaban iku ya malah ra ikhlas sing beduwi ikhlas gak duwe napa peradaban. Ini melane orang ono sahabat guwedeng be Arabi karena Nabi pas khutbah dikat tapi akhirnya Arabi itu paling disenengi sahabat. Kalau Nabi pas khutbah agak sopan boten trimo pas ngaji pas khutbah di depan umum Jumatan. Ketika kata khutbah ning bab Nabi maknane khutbah Jumat. Kalau Nabi boten ate pidato teng podium boten ate.
Mari khutbah Jumat, khutbah pidato niku. Nabi pas khutbah Jumat iku Arabi teko. Arabi ini ya cerdas angen-angen. Nabi bakat kiamat. Jadi disomasi. Ya Rasul, jenengan bakat kiamat terus iku kapan? Bokas bakal gak jelas tanggalnya. Aku ora kacer saya. Ya ora cerdas. Akhirnya Pak Arodo andu. Nabi mengabaikan. Arodo itu mengabaikan. Akhirnya sahabat gunjing tidak menilas mak. Paling Nabi gak pireng, mulane dibarno. Yang sahabat liyane nganalisis. Cari sama kau. Nabi rasa seneng, mulane ngembarno. Akhirnya bantah-bantah itu sahabat. Kita ada rasa seneng, kita ada Nabi rapati pireng. Dasar Arabi balen ya Rasulullah mata sah. Bukas batas terus kabeh. Boleh ini usaha Arabi. Arabi itu orang malah dekne wah nak menawa Nabi gak berkenan gak orang bisa balen. Sampai ping 3 akhirnya Nabi gak. Nabi wong pinter ya, Nabi wong pinter. Akhirnya Nabi tak balik. Nabi ada takok. Wis dibekal opo? Jadi diwale Nabi. Kira tukang takok kapan kiamat, lagi disanggup opo. Jadi Arab itu tenang. Ma'at tadzulah kabiro sholatin walasiam. Illa ani uhibuka. Poso ya rapati akeh. Yang standar-standar. Sholat ya yang wajib-wajib mau. Cuma aku seneng jenengan. Aku seneng banget jenengan. Terus Nabi masih ngendikan almaru ma'aman. Ahabba. Wong iku sok ben dikiring. Bagian dewati uksarul mar'u ma'aman. Ahabba. Jadi masih almaru ma'aman. Ahabba. Wong iku sok ben dikiring. Mbak sing diseneng. Kesak sahabat muni Allahu Akbar semua nang bi Arab. Mergo dari sahabat fawwah mana malu misla amali sholih. Kita ora bakal iso ngamal kok ngamali wis saleh. Tapi barokah seneng kok padha. Nek wong alim mesti yo rugi. Jadi misalnya hafal Quran, hafal hadis, seteng walim ku swarga, bariku penggemar. Loro, dadi wong alim lara-larane wong. Sinaone wangel tirakate suwi, jebule padane. Ora kok. Dadi pengumuman pertama iki wong alim tetep ae pengumuman kedua para penggemar. Iku Nabi sabar ya. Jenenge lintang apa? Sabar ya. Tapi akhirnya baru kan. Ana segeman gedeng bedui-bedui. Baru kan. Ketok asline Nabi ngadepi wong desa napa ketok napa asline wong desa wis parah tenan. Ngopo ae ditakokno Nabi. Nganti sing ra pantes-pantes ya. Kulo maca hadis paling nangis iki. Hadis yang Ibnu Majah malah nangis meneh. Jadi ada seorang perempuan itu ibu ayalan. Dia punya cucu kecil. Itu didekap. Pas Nabi jalan-jalan. Wong itu tenan wong awam wis wong itu. Dekne wong ngurupno pawon. Ya pawon kuno tek ono, ya ono kayune ono. Iku tiap genine mulai bulat-bulat itu didekap ngedok. Kok ketika genine pe mati disebul. Ya sudah begitu. Poin nunjukno betapa dia itu menjaga anak kecilnya tadi. Ya menjaga apa? Anak kecilnya itu dari neraka. Itu satu-satunya wedok sing tau nangis Nabi ngan sahabat tuh. Sampai saya ngira jangan-jangan rohnya Nabi itu meninggal. Jadi saking nangisnya Nabi haru. Akhirnya wong wedok bareng ngerti ada rombongan. Ya ning desa iki teng satu bedui itu ada rombongan Nabi terus kampungnya kan gunjing bahwa Nabi mau liwat. Terus wong desa dekat anake langsung ngejar Nabi. Berarti ternyata Nabi dekat pas di napa cara tani di dekat nih pas masih di kawasannya dia. Jadi Nabi tahu betul dia sedang menyalakan apa. Jadi dia tahu kok. Ya Rasulullah. Iza amta wa firiyatin kulta. Kamu bilang kan kalau Allah itu arhamu min hadhihi bi waladiha. Kamu bilang bahwa Allah itu lebih arham, lebih sayang kepada umatnya ketimbang ini pada anaknya. Apa kamu melihat bahwa seorang ibu akan mencemplungkan anaknya di api? Terus Nabi nuwani. Hanya orang didorong supaya kalau kamu yakin arham min hadzil walidah dari seorang ibu ini, harusnya kamu yakin tidak mungkin dong Allah memasukkan hambanya di neraka. Jadi mlebu neraka ora butuh keterlibatan Tuhan. Gak mentolo pangeran. Karena itu tadi karena Allah arham minal walidah. Allah itu luwih welas dibanding seorang ibu. Terus didetok. Jenengan anak yo pirsa ya Rasul mungkin nyebut anak kula teng neraka.
Nabi nangis ketika Nabi nangis terus karena Nabi tahu faktanya orang itu lurung Nabi nangis mengen ilaman aga wa syarruda. Wong sing ndelurung dicekeli pangeran malah mlebu dhewe. Ana aku pesan ora usah mlebu dhewe. Bukan liwat Jadi sebetulnya untuk masuk neraka itu sebenarnya yang malah sulit. Menurut hukum Allah justru mlebu neraka sing paling sulit. Tapi lu ilaman apa? Mane wong kafir dicontohno kaljian, jian iku koyo laron sing golek iki. Wong dekne habitate ning gunung. Terus apik-apik ning gone kuburan. Moro kampung gak wis angel. Mlebu omahe wong liwat dalan-dalan cilik iku yo. Tetep ae berburu api. Paham ya berburu napa? Ayo disebut apa wasyarru. Wong rokok yo ana lawange. Ayo angel. Lha ya kita kan lucu, kadang bayang neraka aja serem-serem ta. Swarga kan ana lawange kan. Yo angel kan butuh pintu, butuh kunci. Lha neraka ora lawange kan. Kita orang nyekel kuncinya muka-muka hilang misalnya, paham? Lu betul kan? Sebetulnya susah juga kan makanya. Yo no, lu kan? Lu kan bayang bis warga tok sing angel kan? Kudu ono kuncine kan. Padahal kita jelas juga kuncine Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Jebule lawang ya roh. Sale antarane pitu mbek 8 ya riwayat nek mboten pitu napa 8. Wes saiki neraka ono pintune gak. Onten kan, kowe ra dikuncine kan? Lah artinya bagus kan? Lah ya artinya bagus kan? Jadi tutupan kan? Tapi dasar tadi manfaat kok enak tertantang untuk masuk itu. Iya tertantang wong Yesus itu wong abawan tuh. Akhirnya ning dunya nglawan pangeran wa minan nas mayu jadilu keduri ilmi wala huda wala kitabin. Aneh kan, lho pangeran sing wis nyata dadi pangeran. Wes nyata layak disembah dia nyembah watu, nyembah Isa. Itu aneh, pikir wes aneh itu apa wasar terus. Biasa iki ngene tak takoki wis arep jawab itu. Wong zina beda zina enak sing ra zina. Zina iku bahaya. Pengiran wis satan. Tiap maksiat akhirnya luwih ruwet. Butuh bayar, butuh ngerayu misalnya ra bayar. Ruwet. Ayo ke maksiat apa sing gak ruwet? Ya tengok-tengok ning omah rasa tabrakan. Maksiat misalnya mateni wong, engko ngadepi dipateni. Ngedaro narkoba ngadepi polisi. Apa sih maksiat yang enggak masalah? Enggak ada maksiat yang enggak masalah. Keluru yang soleh-soleh yang gak ada ilmu nganggep enak cah maksiat cah apa-apa oleh. Oh itu omong kosong. Saya pernah ditanya oleh pakar sosiolog. Pak Bah, katanya jenengan maksiat itu tidak enak. Ya tidak enak karena maksiat ada aturan. Jadi apa gampangnya tuh? Yang tidak ingin berzina dengan orang-orang cantik di Jakarta. Itu lebih gampang kan? Saya ada ingin zina dengan artis-artis di Jakarta atau orang-orang cantik di Jakarta. Selesai kan? Turu, selesai. Tapi yang ingin zina misalnya, harus bayar, harus kasih ini itu. Angel di. Yang tidak kan? Artinya jangan kira orang yang ingin masalah, itu lebih gampang gitu. Karena kalau kita ingin masalah, itu lebih butuh uang. Butuh materi. Butuh materi kan? Kalau balen malu gak penuh teki sama gak mesum. Jadi pentingnya ulama itu hujjah tuh arti di sini. Kepengen marah nanti, enak ramaling kan, maling butuh nyediakno wong era pas turu, butuh bawa senjata dan apa garong juga gitu nyiapkan senjata ini. Begitu kan aku. Nah ini misalnya, tentu tidak semua artis jelek kita sepakat, tapi juga tidak semuanya baik. Yang berkeinginan seks misalnya dengan orang cantik di Jakarta, sama yang tidak ingin gampang mana? Saya tidak ingin kan? Karena untuk yang ingin, gak bisa kan mentang-mentang lanang terus. Aku ben kuwe ya, sewadu ya. Panis kira. Nggak artinya, selalu yang tidak maksiat itu lebih gampang kan? Itu disebut wiridu bikumul yusra. Tapi uang itu tekelek. Jadi uang soleh kok ibu itu enak uang nakal apa-apa. Lah itu keliru, kata siapa? Ayo, gue apa nak zina terus iso, cucu moro gon lonte. Gak iso kan, tetap bayar kan, metuki germane, ada prosedur kan. Lah iya, jangan kira dalam maksiat itu tidak ada aturan. Tapi setan pinter, ngeridu wong, dengan kemaksiat itu gampang, penak. Padahal tidak ada masalah. Yono atu. Iya, sama nak kepengen judi ning mako, kudu nyiap uang sakian. Apa bokeng wedok uang sekian. Mendingan tak usah, jajal gawe sholat. Wudu, wow akbar mengantuk, selesai. Terasa wudu. Jadi disebut yuridu wow bikumul. Lah aneh, wis maksiat ngono lah, wong berburu. Lah iku neraka jare pengiran. Jadi samane pengiran neraka ono pintune ya tak tutup jare pengiran. Harus enak neraka.
ketutup kita ada kunci ini. Kan alhamdulillah kita kan gak ada kunci kan. Bukan apa itu aku raro pokoknya. Ini kan jelas kan. Allah lewat wong ngendikan jelas kuncine swarga diwaringi taran miftahul jannah la ilaha illallah. Ayo apa ana kanjeng Nabi ngendikan cung miftahun nar. Kuno yo Allah arham. Mulane si walidah tadi ngendikan, "Oh nak ngoten asal kowe gak syirik, tetep potensine mlebu swarga. Asal ndak syirik disebut innallaha la yaghfiru ma wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Saiki wong ngel-ngel mayasa, ora sing nyaratno istighfar, nyaratno tobat berlebihan sakadare mawon. Yakin jembare rahmate Allah. Lho soal kita nyaratno istighfar ya nyaratno wis pokoke wong apik istighfar. Piye wae kita butuh rahmate Allah. Tapi kalau jangan anggap istighfar itu syarat. Karena berarti agak ono limai ya syarat. Apa tobatnya wasi istighfar sih? Apa tobatnya kali Joko? Oh. Ya, mulane penting ngaji be ulama teng mriki wong ben roh duduk perkara ini. Dadi mlebu neraka luwih angel iki pastikan. Bar ngaji kowe tulis ning kotak am. Ternyata masuk neraka lebih. Kita kalau Allah arham min hadil walidah, Allah luwih welas tinimbang seorang ibu sing ra bakal nyemplung anak ning neraka. Allah ya. Apalagi kita tinggal pulang saja. Enggak, habitat kita itu di surga. Nabi Adam ning surga. Mosok omahe dhewe gak roh. Sing omahe setan rokok. Apa elek wong. Habitat kita ini surgawi. Mbak Nabi Adam urip ning ndi? Som ning ndi? Lho kok golek omahe musuh lagi elek-elek. Jadi lebih gampang harusnya karena kita hanya kembali saja kan apa? Kembali. Usomai. Mulane ketika Nabi uang sebenarnya nambah swarga itu apal banget. Ya roh carane mlebu, roh carane golek kunci karena harusnya lebih gampang. Karena yang masuk neraka itu ilaman aba wa syarrot. Jadi koyo jian cara kene semacam laron. Wong uripe ning gone gumbrulan, iki lemah apa jenenge? Ora jenenge jero lemah apa jenenge? Rong. Ustine wis habitatnya di situ kan selesai. Marani ning kampung golek lampu, kadang omahe tutup ono bolongan cilik tetep ngrone. Padahal untuk jadi sebabnya mati. Ya iku ndikane Nabi walau dakhul jukhradab ten la dakhaltum. Wong Islam melok bento pisan. Umpama tradisi Yahudi Nasrani sing salah iku kok ning jero jukhradab ning jero leng tetep melok. Ya iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong dalang maksiat wis digayangen. Ora digayangen piye? Misale wong ayu ning Jakarta, geleme dikeloni iku tarife sak miliar. Lha luwe enak. Angel. Bojo mbok mahari 100.000, gelem. Gampang di. Gampang bojo kan? Tapi orang menantang. Wah, perkara kan iki lho kok iso. Wong maksiat luwe angel kok. Menantang. Sebut kada di kuburan iki mboten ilmu Nabi bayangno. Latat tabi'unna sanana mangkana qoblakum bagian dia maknane sunana mangkana qoblakum kowe iku tetep anut tradisine Yahudi Nasrani qalu an-nasara qala fama hatta law dakhalu jukhradub den la dakhal dum adat Yahudi Nasrani sing salah wae umpama wis salah jlimet iku bukti. Kulon nate ketemu pakar ekonomi sak dunia nu cerita andekan ekonomi ngikuti Yahudi itu negara dunia itu runtuh. Nah, zaman pikir orang itu berdagang falas, uang didagangkan dengan uang. Falas. Berdagang saham. Lu umpama dunia ora ana petani, ora ana sing nandur mati, ora ana sing nandur telo ya mati. Ora ana peternak ya ora ana sawah. Lah iya umpama kene ana tunggu iki lucu, uang didagangkan dengan uang, terus manfaatnya kanggo manusa apa? Wong ora dipangan. Tapi mari cepet sugih. Akhirnya wong Islam dhewe seneng malah perdagangan falas. Padahal falas itu misalnya dia duit 1 miliar yo angka, 2 miliar yo angka. Tetapi wong Islam sing kecelok cerdas itu sing duwe saham ning falas. Sing kecelok bodoh sing duwe gabake. Lah, lucunya wong Islam dhewe nek cara berpikir begitu. Padahal nak berpikir simpel. Di duit tujuannya cukup beras, di beras wis. Tapi orang gak gaya ana duwe saham ning falas kok. Iku angel duwene saham wis angel. Barang wis duwe ora ana gunane wong angka-angka tok ora kena mbok pangan. Tetep sih mbok pangan beras kan. Lho beras itu hasil valuta asing mbok hasil petani. Iku paling tapi ora gagah yen ora duwe sak. Nang dikane Nabi, mbok wong Yahudi di tradisi sing jlimet kowe tertarik mengi. Lokat udah kalau jukradubin
ladakol tuh. Iku paling. Nggih, teng kantor. Jadi iku paling angel. Apa untuk membulet itu aja pangeran harus gawe sekat-sekat supaya orangnya tidak jatuh di kembuletan tadi. Tapi wow kembali, manusia malah tertarik ning bulet. Paham? Jadi itu paling angel. Mana itu hadis di rumah saya kula mangan. Ilaman aba wa syarruka. Jadi uang mlebu neraka itu butuh angel. Misalnya zina